Tin falta di transparencia y sigur un kiebro di integridad. Programa di gobernacion riba pagina 18 nan ta menciona riba punto 6 cu cada peticion pa biahe di trabou mester tin tres oferta pa un camber di hotel y scoge esun mas economico. Esaki ta loke nan a pone. E realidad ta otro. Lamentablemente e gobierno aki y sigur minister Gerlin Croes no ta practice loke e ta preach. Awor naturalmente ta su prerogativo como minister y su escogencia ki tipo di avion e ta haci uso di dje ora e ta haci su biahenan di trabou. Pero naturalmente e mester ta un manera habri, transparente, cumpliendo tambe cu e reglanan di bon gobernacion y no gaña Parlamento y no gaña pueblo di Aruba. Si ta un hende sincero y honesto, naturalmente e por contesta tur e preguntanan aki hopi facil. El a bolbe gaña pueblo di Aruba, kende a a paga pa e biahe di trabou aki haciendo uso di un jet priva. Su contesta tabata ta cu el a paga for di su propio saco e biahe aki. Mas leu nos a compronde cu e avion cu a ser usa ta un avion cu no por wordo usa comercialmente. Kiermen atrobe, segun nos, minister Gerlin Croes a bolbe gaña nos. Ta di tres gañamento caba cu ta wordo gara. El a gaña nos cu dia el a biaha, el a gaña nos cu e mes a paga, el a gaña nos cu el a paga pasobra un avion cu no por cobra pasahero, con un pasahero ta paga pa un biahe cu e avion no ta autorisa pa cobra un pasahero.